Mayap a sisilung pu kekatamu ngan. Miyerkules ning ika-33 Domingo ning karaniwan a panaun. Pakiabe tala pu king banal a misa reng makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da reng makatuki, A&P Exponent Builders Incorporation, king keyang 24th anniversary, Lito and Lori Zapanta and family. Para king kapasalamatan king aldo ning kebaitan da reng makatuki, General Roberto Boyet Almadin, Janet Sangil, Gemma Cruz, Antel Isabela Guarin king keyang 10th birthday, Monsignor Greg Canlas. Para king personal a kayadwanan da reng makatuki, Herminio Lynette Nucum and family, Teden Jovi Monasterio, Amor and Carmelita Bautista and family, Arman and Mariet Nang, Rosana Reyes, Jimmy and Inday Santo Domingo, Bernie Baby Henson and family, Patrick and Sarah Goquinco, Eleanor Ventura, Rose Capati, Leticia Wu and family, Joy Espino and family, Phil Janet Castro and family. Para king malagwang kapaldanan da reng makatuki, Charito David, Carl Haynes Torres, Archie Zapanta, Ley Manalo, Teresita Gopez, Nelson and Nicole Tamondong, Almario Claudio, Jennifer Manarang Canlas, Estrella Borja Fabian, Eller Vitug, Amaury Nicasio, Shell Lingad, Geraldine Zapanta, Gloria Panlilio, Ernesto Palisco, Dr. Agnes Salvador, Orlando Castro, Mylene Salamat Soberano, Ernesto Dizon, at ding anggang kakaluguran at kamag-anak a masakit. Para king alang anggang kapaynawan ding kapatad tamung mengaun na bie, Archbishop Oscar Cruz, Enrique Flores, Leona de los Reyes, Romalyn Garado Cordova, Sandra Montes, Attorney Adelaido Rivera, Casamiro and Inding Meneses, Higenia and German David, Domingo and Epifania Santos, Paulo Lagman, Melquiades and Leticia Basilio, Cecilio Polanco Jr., Maria Teresa Morales, Rodolfo Angeles, Luciana Olalia, Alfredo Capati, Alejandro and Milagros Resurreccion, Noel De Jesus, Fe Romero Cailao, Dawn Isabel Yu, Eddie Emmanuel Kiambao, Erlinda and Basha Chancoco, Merlita Gueco, Agustina Cuazon, Purificacion and Heriberto Gueco, Pablo and Norma Meneses, Eli Tiger Lagman, Pastor and Victoria Dungca, Nino Nagit, Dr. Alberto Chincuanco, Luderio Datu, Vicente and Ellen Tamtamco, Magno and Francisca Hipolito, Alex Resurreccion, at ding sablang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu at makiabe magkanta king dalit a pamuklat. Balayan a talatuki, balayan a mituburan, balayan a inaus mu, balayan a pinili mu, Palayan mu, O Ginu, keka nang pakayapan, kekang palabungan, kekang pabanalan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a sisilim pu. Mayap a sisilim pu, Among. Pasalamatan taya ing Dios king nanumang binye na kekatamu, kung nanumang pigkatiwala na kekatamu. E tana lalung deng aliwa, e tana kukumpara ing sarili tamu. E tana mag-complain, o, ditak kanaku, dakal karela, o mas marakal ing kaya, ala ku man. Ita ngan midenan tamung nanumang grasyang atyu kekatamu. Dapot neng kai sasalikut tamu, tatakut tamu, magduda tamu. Alang grasya keng makanyan a bie. At mangya tang kapatawaran king Dios a magkatiwala kekatamu kareng mararakal a masanting a bage, pero masasayang la keng panaun. E tala gagamitan, sasalikut tala keng takut at pamagduda. Mangya tang kapatawaran king Dios. Ita ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ing panigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ganakan tala pu ring kekatang panalangin, ding kekatang intensyon king kekatang misa. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipaintulut mung ing kalam ning bie manatiling susulung kekami. Anguan mu kami sanang ibat king kamatayan painturu king kasalpantayanan, kapanayan at lugud. Papanatilian mu ke sanang mabie kang Kristo Jesus. Papanatilian na ke sanang makabante king panalangin at tapat king keyang turu, angga king pamagbulalag na ning keyang ligaya kekami. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, mabibie, magari kambe mu ning kametungan ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Ing Liturhiya ning Amanu. Pamamasang ibat king kaduang libru ding Makabeo. King aliwa namang sitwasyun, diakap deng metung a pengaring babai at ding Judio, at ding pitu nang anak a lalaki. Pepabarug na la ring ali bang pilitan dong mangan king karneng babi. Makapagmulalang dili karela ing ima at karapat-dapat yang makapasubaling lugal king kekatamung katandanan. Agyamang ikit na lang mete ring pitu nang anak kilub na ning patingapun. Makanyan man, pibatan nang mitmung tetagan, uling binili na ing kapanaligan na king Ginu. King amanu rang sisuan, pepasiknangan na la lub ding anak na. Masikan ya lub, agyamang babai ya, uling atin yang kapanaligan king Dios. Pepasiknangan ne lub ing metung at metung karing anak na, ngana karela, "Atyu kayu king sepupunan ku, e ku man balu nung makananu. Uling aliwa yaku ing minye bie at inau kekayu king pangayubug king katawan yu." Ing miyuyubug king katawan ning tau ya ing miglalang king meto yatu, at ing mibalak king panibatan na ring sabla. Inya king lunus na, ibalik ne ing bie yu, at linawan na anting linawe yung matas king sarili yung bie king kautusan na. Penandaman nang Antiochus king gagawan neng pikalyan ning ima. Inya gewa neng sablang agyu na, ban apaniwala neng bunsu karing mikakapatad, bang kalingwan na ing kaugalian da ring makatua na. Ing kaugalian da ring makatua ra, pengakua na neng taimtim ing e mu gawan ing mibandi, pakibaluan neng dinan neng katungkulan a makiupaya at ing pamisagsagan king kakaluguran a ari. Nung kalingwan na la ring karelang kaugalian, anti na ning e ne dininan pansin ning anak a lalaki. Inaus ne ning ari ing ima at inawad na king ima ing payuan na ing anak na, ban iligtas na ing bie na. Kaybat ding dakal a pamamanamuyut ning ari, mebisa yang agkatan ing anak na. Linele ye ing anak, at bilang tutul da ring ari, ngana king amanung sisuan, "Anak ku, malunus ka kanaku. Dela ra kang 9 a bulan king sepupunan ku, at 3 banua ra kang iningat, sinere ra ka, at peparagul anggana king edad mung yan. Aduan ku keka, anak, lawen mu ing banua at yatu, lawen mu ing sablang atyu ken, at ganakan mu ing lelangan na ngan ning Dios ibat king ala." At king makanyan mu namang paralan, mikabie ya ing tau. E me pitatakutan ing berdugo, matula meng ibie at pakilala ing karapat-dapat ka karing kapatad mu. Bang king lunus na ning Dios, tanggapan da kang pasibayung kayabe ra king pamanyubling mebie. Ya pa mung kayari nang migsalita, anyang migsalita ing anak, ngana, "Ikayu ngan, nanu pang panayan yu? E ku pailalam king kautusan ning ari, ing pamintuan ku, ing kautusan a binie nang Moises karing makatua mi. At ika, Aring Antiochus, a ginawa karing miyayaliwang paralan at alang palasanan karing Hebreo, e me atakasan ing gamat na ning Dios." Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, potang lunto ing ligaya mu, king tula kumatmu ku. Ginu, potang lunto ing ligaya mu, king tula kumatmu ku. O Ginu, pakiramdaman mu ku. Katuliran ku, aduan ku. Kakung dalangin mirasa king kekang panandam, uling tau kung e mapaglinlang. Ginu, potang lunto ing ligaya mu, king tula kumatmu ku. Karing kekang dalan, bitis ku karin la dumalan. E ku mangatakid king kakung pamaglakbang. Keka maus ku, O Dios ko, uling pakibatan mu ku. Keka sanang tingiran ing kakung pamanyambitan. Ginu, potang lunto ing ligaya mu, king tula kumatmu ku. Ingatan mu ku antimong pekamal keka. Lalam mung pakpak, ingat mu makanyan sana. Lupa mu kaku yang tangalan, uling darapat kung katuliran, at kagising ku ne ing abak, tula kumatmu ku, uling atyu ku arapan mu. Ginu, potang lunto ing ligaya mu, king tula kumatmu ku. Talakad tamu pu bang parangalan ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Tanggapan ye iting mensahe anti ring amanu ning tau, nune anti king katutuan ning amanu ning Dios. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Sindu nang Jesus ing pamagsalita na at seleta ne ing metung a talimhaga karing taung makiramdam keya. Depat ne iting malapit na Jerusalem, at isipan da ring tau king kayarian na ning Dios, malapit neng lunto. Ngana, ating metung a taung marangal at minta ya king marayung bansa, ba yang magawang ari at kaybat magbalik ya naman. Bayu ya meko, inaus no ring 10 nang ipus at dininan nong tunggalan at tunggal-tunggal a salaping gintu, at sinabi na karela, "Pagnegosyu yu ren angga king pamagbalik ku." Tutu reng kesaman ding memalen, inya kalako na mitubud lang pekakatawan da ring sabla at sabian da, "E mi ya buring maging ari ing taung ini." Gewa ria namang ari ning taung ita. At kaybat, minuli ya, at pepayaus no ring ipus na at dininan nang salaping gintu, ban abalu na nung magkanu ing penakitan ning balang metung karela. Linapit yang mununa ing mirinan, ngana, "Ing salaping gintu, Ginu, menakitan yang 10." "Masanting," nganang mekibat, "mayap kang ipus. Anting meging kang tapat king ditak a bage, panibalan da ka kareng 10 syudad." Linapit ya ing kadua, ngana, "Ing kekong salaping gintu, Ginu, menakitan yang lima." At sinabi na keya, "Manibala ka kareng limang syudad." Linapit ya naman ing aliwang pang-ipus at ngana, "O ini, Ginu, ing kekang salaping gintu. Binalut ke keng panyu at selikut ke. Tatakut ku kekayu, uling masakit kayung kapayutus. Kukuanan mu ing e kekayu at pupupulan mu ing e yu man tenam." Pekibat na ning keyang panginuan, "Marawak a ipus. King sinabi mung yan, karin ka naman miatulan. Balu mu palang masakit kung pakikautusan at kukuanan ku ing e kanaku at pupupulan ku ing e ku tenam. Bakit e me bildug king bangku ing salapi ku? King pamagbalik ku, mika-interes ya man sana." At sinabi na karing ipus karin, "Kuanan ye ing salaping gintu at ibie ye king ating 10 salaping gintu." Dapot ngara, "Atin neng 10 salaping gintu, Ginu." "Sabian ku kekayu," ngana ning mekibat, "ninuman ing atin, mirinan ya pa, dapot itang ala, agyang ditak mu atyu kaya, makua pa. Ngeni, tungkul ketang kasalang kung e makiburi king aku maging kung ari karela, idalan yu la keni at paten yu la king arapan ku." Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Kung ano ang mayroon, whatever you have. Ako, naniniwala ako, hindi pare-pareho ang anong meron sa atin. It will never be the same. Kung ano ang meron ka, mag-umpisa ka. Umpisahan mo na. Start with what you have. Huwag ka nang maghintay. Start with what you have. Huwag mo nang hintayin na dadami pa yan. Hindi dadami yan kung di ka mag-uumpisa. Ikalawa, magpasalamat ka. Give thanks, be grateful for whatever you have. Kung ano ang meron, magpasalamat po tayo. Ikatlo, whatever you have, kung ano ang meron, gamitin mo. Maximize it, utilize it, use it. Kunyari, may negosyo ka. Kung ano ang meron, huwag ka na munang mangutang. Yung utang, may interest yun. Kung di pa naman ganun kalakas, huwag ka munang mangutang. Start with what you have. Kahit sa ating parokya, kung anong meron sa atin, susunod na lang yung iba. We start with what you have. Sa inyong organisasyon, umpisahan kung anong meron. Sa inyong pamilya, huwag mo na ikumpara ang pamilya mo sa pamilya ng kapitbahay nyo, pamilya ng kamag-anak mo. Kung anong meron sa pamilya, umpisahan nyo na po. Ganyan din sa iyong buhay, in your life. Start with what you have. Be grateful for your reality. Kung saan ka man ngayon, magpasalamat ka. Kung nasaan ka, yan ang grasya ng Diyos sa iyo. Huwag na nating isipin yung buhay ng ibang buhay. It will never be the same. Instead of escaping or underestimating your reality, rejoice with what is given and be grateful for what you have. No wasting of time, of energy and emotions, complaining. Kamukha ng ating ebanghelyo, binigyan siya ng isang ginto. Hindi niya ginamit. Ko-complain niya, "Ikaw kasi, hindi magandang ugali mo." Sabi niya sa kanyang master. He was complaining, even comparing, and even whining. Complaining. "Aku nga aku, pagal na aku, sagad na aku." Attitude matters. Kung minsan, yung isa malaking puhunan, yung isa konti lang, mas masipag pa yung konting puhunan kaysa sa marami natanggap sa buhay. Because they always compare, they always complain for what is lacking. It's not about the amount. It's about the fear, the doubt, the ungratefulness that paralyzes us. Hindi yung konti lang, hindi yun. Pag masyado kang natatakot, masyado kang nagdududa, at wala kang pagpapasalamat, yan ang tunay na nakakaparalisa. When we look at whatever is missing, we miss whatever we are having. Kung parati nating nakikita yung wala, nasasayang kung ano ang meron sa atin. Kaya nga po, minsan, mayroong mahirap na pamilya. Malapit na po yung Pasko. Malapit na yung Pasko. Mayroon pong the story of the first fruit cake. Alam niyo po, yung isa sa mga pinakamasarap na Pasko gift, eh, yung fruit cake. Kasi masarap naman talaga, di ba? Alam niyo po, saan galing yung fruit cake? Nabasa ko lang po ito. Sabi daw yung fruit cake, hindi naman galing sa mga mayayaman na tao o magaling na chef. Hindi ganyan nag-umpisa yung fruit cake. Di ba yung fruit cake, yung maraming prutas, no? Tapos parang may alak, no? Ang fruit cake daw, it started with a very poor family where their mother cannot afford a fondant first-class commercial cake. Hindi kaya ng nanay na bumili ng cake na malalaki, na maraming kulay, na may icing. Pero gusto niyang magka-cake yung mga anak niya, Pasko. So whatever she could afford, wala. Alam niyo ginawa niya? She picked up various leftover fruits. Punta ka sa palengke. Marami yung mga prutas na parang tinatapon na lang mga nagtitinda. Sobrang saging, o sobrang pinya, sobrang mansanas na bugbog, yung mga ubas na nahulog-hulog na lang, yung wala na sa tangkay, pinupulot ng nanay yon. Parang leftover sa palengke. And put together these fruits, mga pira-piraso, sobra-sobra, at may konti siyang flour and a little dough, The throwaway fruits from the market became the first fruit cake. Medyo mukhang may alak pa, di ba? Ngayon, sosyal na, may alak. Naglalasa na lang alak kasi luma na rin yung siguro mga ubas. It all started with this very expensive, coveted fruit cake of today. Nag-umpisa lang yung nanay kung ano ang meron. Ganyan din po siguro ang grasya sa buhay natin. Kahit sa mga organisasyon, there are different approaches to planning. Kunyari, manager ka, gusto mong magplano sa organisasyon ninyo, huwag muna kayong mag-hire ng technician na advisor o mahal na consultant. Kasi iba-iba yung approach dyan eh. Merong gap analysis, ano ang kulang, where is the gap? You fill the gap. O meron ding sinasabing problem solving. So, umpisa pa, problem identification, problem ID. So, anong problema? Pero may gusto kong approach sa planning. Ang tawag, AI. Appreciative inquiry. What do we have? Ano ang meron natin? Appreciate and start with what is given. And from there, these are your strengths. Use them. And literally, you will notice this will become the growth and point of growth of your organization. Meron lang po akong curiosity question sa ebanghelyo natin. Parang unfair naman yung kanilang boss. Yung isa kasi, meron siyang isang coin, gold coin. Sa kanyang pagtsatsaga, nagkaroon pa siya ng 10 na gold coin. Galing, no? Negosyante talaga. Yung isa, mayroong isang gold coin, nakapagpalabas siya ng lima. Lima pa. Kumita ng lima. Yung isa, mayroong isang gold coin, ang ginawa niya, tinago lang niya. Kasi natatakot siya. Nagdududa siya. At ayaw niya yung ugali ng boss niya. Anong ginawa ng kanyang boss? Kunin niyo ang kanyang gintong barya. Ibigay niyo dun sa 10. Bah, unfair. 10 na, meron na siyang 10, bibigyan mo pa ng isa, siya isa na lang, tatanggalin mo pa. That's unfair. At sabi niya, "To those who have more, more will be given. And those who have none, they will really lose the small things that they have." What do we mean by this? Baka ang tawag diyan, lost opportunities. The lost chances and the lost opportunities which were not taken and they were used by others who are willing to accept and utilize what is given. Pag di mo ginagamit ang oportunidad mo, mawawala talaga sa'yo. Kahit hindi man sasabihin sa'yo. Halimbawa, magaling ka sa carpentry, hindi mo na ginamit, mawawala na yun. Kakalimutan mo na. Magaling ka sa gitara, hindi ka na nagigitara, mawawala yan. Once you do not use it, you will lose it. What you have will be taken away. Pero sipag mo, masipag ka, marunong ka sa carpentry, marunong ka sa pagluluto, marunong ka sa gitara, marunong ka sa music, ginagamit mo pa, ginagamit mo pa, the more you will be receiving. It is never taken away. Kaya nga siguro yung expression, "More will be given to those who have much," it's not because of the choice of the owner. Natural lang po yun. Pag masipag at ginagamit mo kung ano ang meron, I tell you, it will always grow exponentially in the long run. Napag-research din po ako. Anong gusto sabihin ng isang talent? One piece of gold during that time. Alam niyo po magkano yon? Yung binigay, kahit isa lang, no? "Uy, metung yang binye na kanaku." Did you know that talent, hindi naman yung talent na talent mong kumanta, talent mong sumayaw, talent mong magluto, hindi. Talent is a measure of gold. And one talent is equal to 15 years of wages. That is averaging today 2.2 million pesos. Wow. Ang dami nang binigay sa'yo, sinayang pa niya. Baka naman sabihin, "Ay, Ala kung ala, makalunus ku. Ang tawag ni Bishop Ambudian, utak dukha. Sorry for the term na medyo malakas ng konti. Utak dukha. Hindi naman lahat ng dukha ay may utak dukha. May mga masisipag, mayroong mga hindi nagpapatalo. Pero yung utak dukha, gusto sabihin nito, parati mong sinasabi, "Alam mo naman, walang-wala. Alang-ala. Alang nanuman. Kulang na kulang. Kawawa naman ako." Ang lahat ng mga salitang ito ay salita ng mga utak dukha. Their attitude makes them poor, not because of their situation, but the way they underestimate what they have. Sabi ni ning Obispo Ambo David ng Caloocan, "Huwag mong tawaging wala ang konti. Kahit konti, meron." Do not underestimate what you have. Pag may mga anak ka, apo, "Papa, walang ulam." Anong ulam yan? May ulam tayo. Hindi lang nila gusto, pero meron. With that attitude, makamalas po siguro itan eh. Because you do not thank God for whatever we have. Scarcity attitude ang tawag doon. Yung parang parating kulang, it's never enough. Thinking and always fearing that we are always running out of supplies. Balamu kagigisan lang, kagigisanan. Malulunus lang, malulunus kaya sarili da. E no mekapag-umpisa. Huwag mong tawaging ang konti because kahit konti, meron. We rather have the positive sense of richness. Ano po ito? To see what we have as more than enough. Huwag mo sabing walang-wala. Buhay ka pa. Hindi ka naman naka-ospital. Wala ka naman sakit. Kung meron man, nakatayo pa tayo. You don't have to be perfect. We don't have to have everything. But at least, with what we have, we are grateful. We would like to start with it and we would like to use it. In fact, when you have that positive sense of richness, ba, sasabihin mo, "I can share, I can give, I can help, we can celebrate with what we have. I am grateful for it." We are experiencing the grace and abundance of God. Whatever we have, let us start, let us be grateful, and let us use it. May God bless us all. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Talakad tamu pu. O Ibpa, balu mu ing kailangan mi. Dapot nasa mu ika mismu ing maimbug kekami karing mapakumbabang kayaduanan. King balang panalangin nga ta pung magibat, Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. Para karing sablang tamung mamuntukan, akit da sana ing panandaman tamung pamangailangan, bang ing karelang pamumuntukan mitapat karing bage tutu para king kekatangan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu ganaka mu king kekang balayan. Para karing taung mangailangan, diling saup, maging makabuklat la sana king grasya ning Dios, at mitmung kababan at kapasalamatan dang tanggapan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. Para karing pengari at anak, atalastas do sana ring mikakambal dang parasan at kapilan man e ra paburen ing puang ning likas lahi a manyagsag karela. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit me ing ganaka mu king kekang balayan. Para king balang metung kekatamu, mitmung kababan ta sanang tanggapan ing katutuan a king arapan ning Dios, pante-pante tangin at tanggapan tamu ing dibuning kabiasnan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, pasalamatan da ka uling pakiramdaman mu ring kekaming kayaduanan at panalangin. E mi man parating aintindian nung makananu mung ipagkalub ing kekaming pagnasan dapot atitiyak ming ating malugud a Ibpa a tatanggap kekami, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing liturhiya ning Eukaristia. Ing gamat mi darala mi, a ining kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi, balang panina pangisnawa mi, balang isipan at daptan, balang kaburian at kapagnasan, balang lugud at pakamal, ing gamat mi darala mi, a ining kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatang daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, ilapit mu ke kapagkaligtasan kapamilatan dareting ain a darala mi king kekang dangalan. Tanggapan me ing ganap a sakripisyung binie mu kekami, at panuanan meng antimo nung makananu meng pepanuanan ing ain nang Abel. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. Lelangan me ing meto yatu a kekang babayu king karangalan at parangalan me kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan mu ing purian da ka at pasalamatan ding balayan a kekang binukud at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming ngan kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, Dios mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ikang panibatan sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulos, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu ngan. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulos, ngana, Tanggapan ye iti iko ngan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag taya pu ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya pa. Inyang ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya keng lugud, kambe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, kekaming Arsobispo, ding sablang pari, at ding anggang malugud a susuyu at magobra, sasaup king kekaming kasalpantayanan, lalung-lalu na keti king kekaming parokya, kekaming pisamban king Banal a Krus. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose, kayang esposo, ding sablang apostol at santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Maus ta king Dios Ibpa, king panalangin tiru na kekatamung Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu, ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ibpa, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babaligdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning keka Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing lugud at kapayapan ning Ginu manatili sana kekayu ngan. At keka anti mu rin. Malugud ta pung ipakit, mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matanggap-tanggap keka, dapot ikes me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat a espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari, atyu ka karin at pakisan metung kung lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulit ing mikawani ku keka. Amen. Kalam ning banua, kalam na ning Dios, makayapag na king yatu. Karing daranup king lugud, karing daranup king tula, ume tanang makisulu king bie na ning Ginu. O Dios ku, ika ing kakung Dios, tune ra kang pagtulapan, mabilug kung pangatau kakauya keka, kaladua ku pagnasan na ka. Kalam ning banua, kalam na ning Dios, makayapag na king yatu. Karing daranup king lugud, karing daranup king tula, ume tanang makisulu king bie na ning Ginu. Oratio Imperata laban king COVID-19. O pamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatiyat mu kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at pasulungan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi la ring mamuntukan ming pambansa at lokal, para king kapakanan da ring memalen, bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, bang mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses at ding sablang lilingap karing misalunan, bang makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kalausan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mingaun a bie. Mananu na sana pauli na ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung. Mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Talakad tamu pu. O Ibpa ming mapamakalulu, dinan da ke sanang bayung parasan deting misteryo, at yatad da kekami ing metung a bayung bie kayabe mu. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios, bendisyunan no ring kekayung familia at kaluguran. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatang misa midaun ne. Umpisan mu, pasalamatan mu't gamitan nung nanu ing atin keka. Salamat king Dios. Balayan a talatuki, balayan a mituburan, balayan a inaus mu, balayan a pinili mu, balayan mu, O Ginu, keka na